Naimbag nga maluntayo amin, Ilocos, Benguet, and Mountain Province. Good afternoon to everyone. Dito man natin makaduay ni Pastor Hilda. Iti programa nga Ilaw ni Kristo every Tuesday from 1 to 2 p.m. Ay kayat kumanggayam nga pasalamat kadageda tricycles nga glislisen iti program ko. Thank you for your respond. No agluga na kada kayo adati nakatutok kayo iti radyo Sagada 104.7 FM namhan lang nga ilaw ni Kristo no diket kunadapi man nga iso iti dengdeng ganda amin nga programa ken napintas dagiti music ken dagijay sasaon ni Apo Dios ket continue to listen ken nimbag malimyo amin nga tricab nga glislisen itata ngagsapa nga itatanga malam ti programa ni Pastor Hilda iti Ilaw ni Kristo. Ket alagarod agrugi tayo garod iti opening prayer ta gamin non tayo nga agpray hanga bendisyonan ni Apo Dios otherwise sabsabali ti ibagbagak tagdawat tayo ti guidance ken ti wisdom nga magapok ni Apo Dios. Father in heaven, we thank you this afternoon that you have given me an opportunity to share the word of God. Lord, ang kukaya dagitoy no awang ka. Katawatok ti Espiritu Santo, ta isutiad da kanyak a wisdom that comes from you, so that whatever words that comes out from my mouth, it would be applicable, kun it would inspire, kun iso iti weapon, iti biyag ti maysa nga tao. Kat alagarod o Apo, habang agrugiak, iti guidance mo isuti at dalatta. Kat madaydayaw tinagan mo amin dagitoy, idawat ko itinagan ni Hesus Kristo. Amen and amen. Okay, at dati maysa nga isu iti topic ko, nga mayat nga maiparemind, mayat nga hala nga maiparemind ngan mayat nga mangpapigsa iti nakem tayo ket ala garod nadaman to dagiti response tayo ken kaya tayo nga i-share iti word of God ket mabalin tayo nga i-share. Ngam bago ak nga basaon DJ topic, nag-text man ti apok AJ payo. Nimbag nga malim mo ang dawi, I love you. Ken ni mother nga ag dengdengeg iti radyo Sagada 104.7 FM. Ala dengeg ka sa kanto maturog wen. Ket kayat ko nagsubli tayo man ti 1 Corinthians chapter 15 verse 53 to 54 kunana. But listen, I tell you that the secret, we will not all die, but we all be changed. It will only take time. The last trumpet blows. The trumpet will blow, and those who have died will be raised to live forever. And we will all be changed. This body that ruins must clothe with something that will never ruin. And this body that dies must clothe itself with something that will never die. Makita tayo, nga daytoy passage tayo adati duwa nga kayat na nga ipalagip kada tayo nga anya ti first question ko ay nati papanan ti tao no matay to. Where do people go after death? Adu dagiti hanga mangin ammo, adu dagiti banag nga maamuan tayo iti sasaon ni Apo Dios tapno maamuan tayo no ay nanto ti papanan tayo to. Tati question ko, where do people go after death? Ay nati papanan ti tao no matay to. Ammo tayo nga duwa nga lugar ti papanan ti tao, hell or heaven. So makita tayo nga timapan ti heaven adda dagiti steps, adda dagiti preparation tayo hantay lang nga matay ket kuna tayo nga diretso tayo jay heaven nga isugaro daytoy imbasak itatay nga duwa lang ti kayat na nga ipakaammo iparemind kada tayo tapno agsasagana tayo tanong matay tayong tuman ditoy rabaw ti daga ammo tayo no ay nati papanan tayo no impierno wenno heaven.
maysa kunana nga ipalagip na ditoy bagi nga haan nga madadael or awak ay adik kadunot. Number 2, masukatan ay awak. Masukatan daytoy physical body tayo. Iti beautiful body, perfect body, and then bagi nga hanto nga matmatay, hanto nga agsaksakit, hanto nga agtsangsangit. You just could imagine niya, DJ na pintas nga kayat ni Apo Diyos kada tayo nga maamuan, nung matay tayong to. Iso nga han tayo nga ignorant ti sasaon ni Apo Diyos. Dunggan tayo, aramidon tayo, kutno aramidon dayta, may sakan to. Nga, haan nga madunot ti bagim, wano, masukatan ti bagim iti napintas. Kuna tayo nga, kasano nga nga madunot ti bagi, ada ti bagakpay. Ada ti talo nga klase ti tutoy. There are 3 kinds of death. Physical death, spiritual death, eternal death. Tatmo ammo tayo. Tati ammo tayo lang, namatay tayo, madadaol ti bagi, agsubli iti daga. True, dayta, agpaiso. Nga kunana, iti maysa, nga klase ti tutoy, physical death, kayat nga saon, your soul, di kaluluam, agsina iti bagim, ngam daytoy physical body, agsubli iti daga. Dayta ti physical, na i-physikalan nga tutoy. Spiritual death. Anya ti kayat nga saon di spiritual death, daytoy espiritu, maisina manen iti bagim, and then what? Diretsukan to kani Apo Diyos, that ikanda ka iti perfect body. Ngam, panunuton tayo, nga ti spiritual death nga kayat na nga maysa, amen, dagiti nangawat kani Hesus Kristo as their Lord and Savior, amen, nga nagbalbaliw, amen, nga mangsurot kadagiti pagayatan ti Diyos, amen, nga pumanaw iti basol, kan amen, dagiti, magmagna, righteously, iti kinalintag ti Diyos, kan Christ-likeness, ti attitude na, isu dayta ti spiritual death, nga anak da ka ti Diyos, ket adda kanto ijay langit. Isu nga anya ti believer, kan anya ti Christian. Iti kunana nga Christian, ikatam jetyan, ta Christ. Christ should be the center of your heart. Jesus Christ should be the center of your heart. Iso iti adda ti pusom. Panpanunutan tayo. Nga ito nga bagi, temporary lang itirabaw ti daga. And if you are really a believer, mamati ka nga ni Hesus Kristo natay. Detamot tikat na nga saon kuna na nga namatiak. Hamo ibagbaga nga namati ka no ang ka nga nagbalbaliw. Hamo nga ibaga nga namati ka no sikakat you are going imperfect tayo palaon. Nobody uray pastors, uray padi. We are all imperfect. Tikayat ni Apo Diyos nga totally nga namati, tapno nung matay ka spiritually, you will be in the kingdom of God. Namati ka nga natay ni Hesus Kristo, namati ka nga ni Hesus Kristo nga inawat mo as your Lord and Savior, and then mamati ka kadagiti instruction, dagiti command, dagiti sasaon ni Apo Diyos, iso kumati suruton. Hantayo nga kitkitaan ti ugali ti maysa nga tao because everybody make a mistake, and that's the reason no maminsan nga iso ti mangdadaol iti relasyon ti maysa nga tao. No anak daka ti Diyos, namati ka nga talaga nga anak daka ti Diyos. Do not focus your eyes to dagiyaya mistakes, dagiti basol ti tao, but focus nga kunam kumakas ano nga ta ti ikastaktap no daytoy tao ket agbalbaliw. Everybody, kat adati kastakan, may sadya eternal death. The eternal death, that is the eternal punishment. Daytoy nga eternal death, kat dagiti tattao, han nga namati, they are not Christians, they are not transformed, they never heard the good news. What is the good news? Is Jesus Christ is the Savior. Jesus is the only name nga iso iti mang isalakan iti tao. And no, you never heard that good news. And then, one thing, you are living in sin nga daka dito'y rabaw ti daga nga nailubungan amin ti aramidam.
hangka nga worship ka ni Apo Dios, hangka pulos nga mapan makigimong tagdungog ka iti sasaot ako na ijay Hebrews 9:27, tayo kumaliwliwayan ti mapan makigimgimong ta ijay tayo nga ma-encourage, ijay tayo nga maliliwa, ijay tayo nga masukatan kun ma-inspired ka ta asidugan nga umay ni Hesus Kristo. How could you prepare yourself if you will not do this? Hang religion tin tayo kitkitan, because as I have said before, religion is a group of people, and that group of people is the church. Tawar siya di makilak dito'y ituyak na iyanak adaak iti Anglican ha awan ti anak uyon, but I'm following what the Bible says niya, and if you believe, good. But if you do not believe, it's up to you, but do not quarrel me or do not quarrel God, because that is what God says. Nga a religion is a group of people, and that people in that group are called church. The Tayudiyaiti church. It's not the building, it's not the religion, but the people around. Kas anong nga you will go to eternal death or eternal punishment if you never heard the truth. Kat kunana, the truth will set you free. What John 14:6 kunana? I am the way, I am the truth, and I am the life. No one cometh by my Father except through me. Isu na ti tituwa, isu na ti dalan, isu na ti biyag, awan makapangkan ni Apo Dios, iti pagarian na. No ang ka nga mamati. Ijay nga ibagbagana iti John 14:6. Isu na lang ti dalan. If you accept Him, access mo dahi nga mapanijayaran. Among ti truth, what is the truth? Mamati ka. Nga amin ti ada iti Biblia, iso ito sursurutan, mamati ka nga nabalbaliwan ka, namamati ka nga ti attitude tayo, kat mabalbaliwan tayo. Ta even I as a pastor, I'm still learning, I'm still improving. I ask God to transform me day by day, because sometimes I made mistake. Pero hindi yun ang i-focus. Dapat i-focus tayo to prepare yourself. Iso nga makita tayo dito kat agsubli tayo man ijay 1 Corinthians chapter 15 verse 53-54 kuna na. Ijay verse 51. Agdengeg kayo kuma. Tay bagak kada kayo. Ngat ada ti sikrito nga amin ket matay. Ngam amin metlaeng ket masukatan. Daytoy nga bagi masukatan. Anyati kayat ni Apo Diyos ijay nga mensahe na kada tayo amin. But listen, I tell you. Nyati kayat ng sawan, agdungog tayo kumatikas kasaba, kasla daytoy. It is free. Iti radyo sa Gada 104.7 FM nga on the air. Dayta nga kakat nagasat ka, nudenggem. Daytoy nga kasaba, aramidem, agprepare ka, kan tungpalan no anya ti kayat ti Apo, then one day may saka nga masukatan iti bagi nga napintas, haan nga madadawil dayta nga bagi. Tayo habang apan tayo ito i-explicar ko jakat na nga sawon nga anya ti bagi nga madadawil kun anya ti bagi nga madadawil. Inya? Iso nga kunana nga agdungog tayo kuma. Iti sa sauna, denggen tayo kumati instruction kuman ni Apo Diyos. Denggen tayo dagiti napipintas nga mensahe na aramidam tayo iti bagi tayo, taamin tayo matay tayo. You are not exempted. Awan ti exempted nga matay iti rabaw ti daga. Kasano nga, no matay ka katang ka nga na i-prepare. Kasla ti may nga kurso. How could you say that you're a lawyer, a doctor, a nurse? What else? Noong ka nga ag-eskwela. Second, ag-review ka. Third, ag-exam ka. And the last is malayisin siya ang sa kanto maibaga nga doktor ka, lawyer ka. The same with God. Nang ka nga mabalin nga kunana nga sumrak ka iti pagarian ti Diyos, no mo ngay naramid dagiti ibagbagak kada kayo. Iso nga adda jay lualo tayo nga ti pagayatan ti matungpal kuma. Ikararagan tayo dagiti nakapsut. Ikararagan tayo dagiti hantay nga kitkitan ti position ti maysa nga tao. Kasla iti maysa nga pastor o no padi o no dagiti bishop.
Hantay yung akit-kitan di position da. Tadakin nakapsot pa lang da kita. They are not perfect. Ikararagan tayo kit din. Tapno napintas ti kaskasabada, panag-inspire da iti tao. Kasi, you're just committing sin if you are just keep on judging. So, kunana, agdungag kayo kuma, taamin kat matay. Anya pati kunana, Ijay? Agdungag kayo kuma, taamin tayo, mabalbaliwan tayo. We will all be changed. Anya tikat ng asawan, mabalbaliwan tayo, iti perfect body. Mabalbaliwan, iso nga, amoy listeners, hangka nga, madanagan, nuflatnus ka, nangisit ka, pandekang, kang napintas, as long nga ti puso ni Apo Diyos, day tatikit kita ni Apo Diyos king ka, kat namatay ka, when you are prepared and you are transformed, you believe really what is God saying, then, anyati ko na, you will be changed. What? To a very beautiful body, to a perfect body. Nga ang kanto nga agsaksakit, ang kanto nga matmatay, ang kanto aglidliday, ang kanto nga agsangsangit, ang kanto nga masaksaktan, because nasukatan ka ni. Isu nga ikatanga da tayo dito rabaw ti daga, lipatan tayo amin no anya dagiti napalabas. Tanong namati ka, you are a Christian. Anya ko na 1 Corinthians, your old life had passed, but you are living in a new life. Nga dani Yesu Kristo iti biyag mo, barbaro ka nga biyag. Hamo nga subsublinon, dagiti napalabas, hamo nga naglagi po nun, tinapalabas iti maysa nga tao, tikitam kit di kanya na, agragsak ka, tamakitam nga jay tao, nga bayangguda, torpe, o no hustler, o no tulisan, o no nauyong nga tao, aba, adakan ni Apo Diyos, tanabalbaliwan, haanin nga masaktan da ita, agbibiyag isuna, no, agbibiyag tayo iti baro nga biyag, you will enjoy your life. Awan ti negative thoughts mo. Always positive. So nga kung Ijay nga, ti sikreto, amin tayong matay tayo, kun amin tayong masukatan tayo iti perfect body. Nya? Kitan tayo man, no, anya ti kunana Ijay verse 52. It will only take time, the last trumpet blows. The trumpet will blow, and those who have died will be raised to live forever, and we will all be changed. Anya kayat nga asawin di ay? Amoyo, na masukatan ti bagi tayo, kung nakarit ito tay, amin masukatan to ti bagi, dito nga bagi. The souls will be separated from this body, and that soul, masukatan iti perfect body. Ti kayat nga asawin di ay pay, hantayo nga irigrigat, uno hantayo nga kuna nga kaanon to, no umay ni Yesu Kristo, kuna na Ijay, in a twinkling of an eye, apag-redup matamlaeng. Nung namati ka, you are a Christian, you are transformed, you are a child of God, you really have Jesus Christ as your Lord and Savior, and you obey and do the will of God, then, in a twinkling of an eye, apag darikmat laeng timatam, lukatam langkot na balbaliwang kan. Makitam to, nga dya flat munus mo, Apo, no beautiful body, kunan ni Apo Diyos dito'y. Ibig sabihin, inabak tayo pa'y, ti Miss Universe. Inabak tayo pa'y ni Marian Rivera, nga kapipintasan, nga napintas. Ta perfect eh. Nga masukatan daytan. It is a perfect body. And then, nangyati ko na pa'y dito eh. Nga, haan lang nga di ay, no dikat, namatay tayo, when Jesus Christ was raised up after 3 days, in pangako na, nga kuna na, uray da tayon to. Kat nung matay tayo, ma-erase up tayo, nga agbyag tayo forever and ever. Anyati kahit nga sawon di ay, di kahit nga sawon, kat you will have a body wherein, nga nga madadaol, agbibiyag forever and ever in the kingdom of God, and then you are staying with God face to face. Makitam to ni Apo Diyos nga face to face. Aduti may explikaran na rito yung alaak lang dahil most important nga kwa niya. The verse 53.
Dahito yun, check ko na nga, awak ay adik kadundunot. Takasti ko nakita tayo, dahito First Corinthians chapter 15 verse 53 to 54 duwa ti kayat na nga i-explicar dito ti bagi nga nga madadael kun ti bagi nga masukatan iti perfect body. Nya ti kunana iti bagi nga madadael iti verse 53, this body that ruins must clothe with something that will never ruin, and this body that dies must clothe itself with something that will never die. Wow! Amo yung, dati kahit na nga sa unday ito binasak itata, nga no tibagim, kathaan nga madadaol, ada ka nga inikanda ka ni Apo Diyos iti eternal life. Ibig sabihin, tibiyag tayo dito rabaw ti daga, it's just temporarily. Nung tibiyag nga itid ni Apo Diyos, nung matay tayo to, it is eternal. Eternal means unending, forever life data. Tadya kunak itatay nga no masukatan tibiyag bagita yun to no apantayin once nga we will live in this earth. Kat automatic nga dante eternal life king ka. Namanyati kahit na nga saon nga literal dya kunana nga this body that ruins must clothe with something that will never ruin. Nyati kahit na nga saon mabaduan tayo kuma. Iti bado nga Christ-likeness ugali ni Hesus Kristo. Nga niya lagi dyan, love, peace, joy, gentleness, goodness, kindness, patience, humbleness, and self-control. Dakita kumati dapat nga makita nga iti panagbado tayo kadagita da karakter ni Jesus Christ, dagita nga ugali ni Jesus Christ, makitam nga iti panagbibiyag mo. Ado ti magayo mo, many will appreciate you. Maminsan, I'm happy kanya po Diyos. It is testimony ti nangyari nga, mangyari iti biyag ko nga, so taon mo tamo nga iti testimony. Nga na maminsan, maragragsa ka na. Ada ti sabatak di tangang ko nga mo. Good morning, pastora ako na. Maminsan, kuna apay na nagkitaan da, listener ko si ka. Nakita ta ijay, imay ka nga naging guest speaker dya barangay. Kunada ijay, anay nga happy ka no kas jay, apay, we are all trying, nga ti ibado tayo kumadya karakter ni Hesus Kristo, iso ti makita iti panagbiag mo. But many people, nga ti birbirok da, iti may sa nga nagbalbaliw, o no may sa nga trying nga maging Christ-likeness, ti birok da jay agbasulan na, iso nga they will criticize him, they will destroy him, they will judge that person, which, data ba ti kayat ni Apo Diyos nga ibado may tabiyag mo? Han! Ikatan tayo kumanda tayo, ibado tayo nga jealousy, revenge, temper, anger, and then you are mad to a person for what reason? No anak na ka ti Diyos. Ayaton, tipadam nga tao, akas panagayat mo itibagim. Ngam, kitan tayo, siya kuna nagarod, nga ti ibado tayo kuma. Lalalo ti love and self-control. Dagito iti struggle ko matlang itibiyag ko, diya ag self-control. Because I'm not perfect. We all commit mistakes. Nya? And anya ti kunana pa dito nga ti ibado tayo kumakadjay mayat nga ugali. Ikatom, da kita basol ita pusom, ipavacuum mo kini Apo Diyos deta pusom. Takunan ni Apo Diyos, kahit anong kayaman mo, kahit anong kagaling mo, kahit anong magandang position mo, kahit anong magandang salary mo, kung wala si Hesus Kristo sa puso mo, you are totally nothing. Ang tinitignan ng Diyos ay ang laman ng puso natin. And this is the next. Nga kunana, nga body that dies must clothe itself with something that will never die. Nga dagito'y kuma, nga ibadbado tayo. Nga sa saon ni Apo Diyos, agbunga, makita, iti panagbiag tayo. That is why application, and then wanting to exercise, and do it, makita nga tibiyag mo agbalbaliw. Ngam no papaatom. Dengdenggam apo main-inspired ka in tunuawanan di jay sa sao no kaskasaba nagbaling ka man nga demonyo.
And you know, the promise of God, all evil will be destroyed. Only the righteous will enter the kingdom of God. Amin, dagiti mapalintag. Kat numaysa ka nga mabadwan, nga mapalintag ni Apo Diyos, you are blessed. Nga mo ibagbaga ni Apo Diyos, ti kayat na nga ibadom, kat ibadom latta ti kayat mo nga ibado, it's all evil, it's all sins, awan nagbaliwam, you will face the sequence. You see? Hantayo nga orayon nga bauton ni Apo Diyos datayo inya. God love us so much. We are only struggling. We are not perfect. But let us pray for one another that we will all be changed into a body nga madadawol nga bagi. Iso nga no ti ibadom kat righteous, the character of Jesus, nga madadawol dayta nga bagi. It will be changed into a beautiful body. Kung kitan tayo pa nga kunana dito nga where do people go after death? Where do people go after death? Naimbaga malumgayan ti tagabanggitan lalo iti Banglo family, I know nga dada nga agdungdungog sapay kumata ti panagdungog yo kat napintas kan dito'y manan payo nga agdungdungog jay apok kanyan dawi. Hope, ang kapay naturog kan ni mama na. Nagdengdengag da, naimbag nga malumyo plus ni kaising. No, ada ka nga dengdengag kita. Kat naimbag nga malumyo amin. Kan dagitoy Ilocos, Benguet, and Mountain Province. Kat no kas pagarigan, dito'y half of iti topic ko, kat nabangaran tayo, kaya tayo nga ag-share, kaya tayo nga ag-comments, iti good comments, wano dati maibingay tayo, mabalin nyo nga i-text iti number nga ibagak. Kaya tayo ba ti Bible studies, kaya tayo ba ti spiritual counseling, you are a broken-hearted, broken relationship, depressed, wano mo, nga mo ti aramidem iti biyag mo tanaknuang kaunay iti nadadagsen nga problema, hopeless ka, kan kaya tayo ba nga dati prayer request tayo, agigsam kayo, ada sakit yo, there is anything nga kaya tayo nga idawat kan ni Apo Dios, mabalin tayo nga i-text ito'y nga number kat ag-response, basaon tayo na dadagiti comments tayo, and then in my text to dito nga number kadagitida in bagak itatay kat no prayer mabalin nga ibasa tayo matlang kanya comments mabalin tayo nga ibasa but the spiritual I will text you later kat the number nga mabalin tayo nga i-text 099-70-711-738 again 099-70-711-738 kan agyaman na kadagitida agrespond kayo kadingag babain tanong maminsan kunayo nga mabain kayo hana tapno ang kumot ibasa ti nagan nyo ti importante ag-text kayo kan ibagay jay lugar urahan nyo ibagbaga ti nagan yun tapno itikasta nga mamami nga ada kayo nga agdengdengag sometimes no awan kasla awan agdengdengag inya iso nga mabalinto nga i-text si jay 099-70-711-738 ay 099-70-711-738 kung dito pa lang ni Pastor Hilda nga makadwayo iti 25 minutes dito sa gada Radyo 104.7 FM iti programa na nga Ilaw ni Kristo kat agpatuloy tayo man itata nga kas iti topic tayo kat bagi nga madadaol kan bagi nga masukatan iti perfect body nga madati sa lunsod nga where do people go after death ay natipapanan ti tao no matay. Isa nga no makita tayo iti Biblia kan dagiti sa saon ni Apo Dios, it's not easy to go to heaven. Adu dagiti steps, adu dagiti maaramid. Akas ti kunak no kaya tayo lawyer or whatever profession you want, kailangan nga dati pagnaam. Adamot ti pagnaan. Tanukit kitan tayo jay John 14:6, I am the way. And who is the only way? Jesus, who is talking in John 14:6. I mean Jesus is the way.
Ni Yesu Kristo is the only name nga iso iti pagnaan nga mapan iti kingdom of heaven. So, ibig sabihin, no Jack question itatay kat where do people go after death, adagaro ti pagnaan. It is not nga antay makimisa, mayat ti mapan makimisa. But sito it nga ti makimisaan tayo, apan tayo mo't ijay nga ti puso tayo ni Apo Diyos. Ang ka nga mapan ijay nga agdardarikmat iti chismiso mo no, apan ka ijay nga agsilsilpon ka. So nga, jay bagbaga ni Paddy nga, peace be with you. Say it seriously from the deepest of my heart. Haan nyo ay bagbaga nga pispisong kantupay. Better not attend the mass if that's the case. No kitan niya po Diyos nga kasi ti ugalim. Nga awan isuna iti pusom. Hypocrite ka. And hypocrite cannot enter the kingdom of God. Apay, agpaiso na ito amuyo ti Pharisees. Ija Biblia. Kunan niya po Diyos. Dagito'y Pharisees. They are lawyers. Baknanda at daamin dinuminggo. Apanda makimisa. And here comes a person nga dayjay gate. Di na pa'y pampansinon, awan pa'y asida. Why? Lawyers na nakabado da iti mayat But that person, nga dayjay gate, kayat nati umunog, ngam ijay nga agtugtugawan na, that person is worshiping the God truly, with all his heart, soul, and mind. How about the Pharisees? Umunod da nga talaga iti simbaan. Makitam nga kunam no religious da. Anyati ko na ni Apo Diyos. These Pharisees, they go to church, they are there worshiping, but not acceptable. Ti aramidon da. They are not acceptable and they are not true. Iti aramidon da. Why? Tatipuso da awan ni Apo Diyos kanyada. God is not in their heart. Iso nga noon tayo makimisa. Nga mabalin siya ko na ang ka makimisa, mabalin ba? Ibagan ko na po Diyos ta pakawanan na siya. Nga mabalin. Ta personally dayta. Nga ramidem. And if you go to church, agpadalos ka iti bagim, pakawanan ti padam nga tao sa kan tumapan. Takuna na ijemot lang. Bago nga itid mo ti tights mo. Agpakawang ka, padalos ka kanya po Diyos, sa kanto ipan, dagita, tights mo, tapno, worthy, acceptable kanya po Diyos. Do not be pretender, do not be hypocrites, that it seems you are truly a Christian or a believer. God knows your heart. And I'm praying, nasapay ko tadagito'y maisursuro nga sa sao niya po Diyos. Alam tayo da ito'y nga challenge. To challenge our life nga balbaliw, to challenge our life to become better person, to challenge us to change our attitude the way we talk. No ti tao, kat makita tayo nga tingiwat na, ano pa nagsasauna, anyo nga hususgaan. You pray for that person. It's only God that would change. Tanong negative ka, nga kitkitam tingiw at timay sa nga tao kanya words na you are negative, that cause nga awan timayat nga relasyon. Nyate ko na ni Apo Diyos, ikararagan nyo, dagiti tao nga nakapsot, lalalo ti pastor, kung ti papadi, kadagito'y mangisursuro iti sa sao ti Apo Diyos, because their strength comes from the people who would pray for them, because they are not superwoman or superman. Deto'y kuma, adalan tayo nga tattao iti rabaw ti daga, no kaya tayo nga masukatan ti bagi tayo iti napintas, hanga madunot deto'y nga bagi. Aramidon tayo nuan niya di kayat ni Apo Diyos. Remove judging. Agpahil ka ni Apo Diyos na dati kinakapsot. Nalaka ka ba nga masaktan? Nalaka ka ba nga maukos? Nalaka ka ba nga agsangit? In fact, for me, I thank God dati maysa nga ikarkararag kun no matter pain, no matter persecution, sufferings, nga malakam ko, I will never cry. Natulungan dak ni Apo Diyos, tanak nga agsangsangit no dikot agkararagak latak ni ikararagak jay tao. It's nice to accept pain.
Napintas di masaktan ka. Napintas di mauyaw ka. Napintas nga anda ka kayat. Uno, aday wanda ka. Why? Because as you go near to God, as you keep on praying and rely and depend to God, you are becoming stronger. Hanaya? Ijay nga mamotivate ka, ijay nga ma-refine ka, ijay ka nga mabalbaliwan, kan ijay ka nga makita ti right or wrong, and if you do this, tipagim, hanga madunot, tipagim, agbalin nga perfect body. Wow! Ano nga napintas di ay? Ulay analysin tayo kadi kakabsat ti tangatang. Nagpipintas ti promise ni Apo Diyos. Nagpipintas di plano ni Apo Diyos. Iso nga ti plan of God is the best. Nasakit no agplano ti Apo Diyos. Nagsakit no balbaliwan ni Apo Diyos na tayo. Nagsakit no bauton ni Apo Diyos na tayo. That's the only way nga depend tayo kanya na tulok up. Nga tangadin tayo isuna. Awa na, no righteous amin kan napintas, baknang tayo amin, mangan tayo ti mamintalo, iti chicken, lechon, napipint. We don't care about God. Kasi nga, di tayo ba makita? Nga, the more we are persecuted, the more masaksaktan tayo, no alam da itang negative, matay ka na, maka-develop ka ti heart attack, ma-high blood ka, may stroke ka. Ngam, no amin, dagito yung nailubungan, kat God allows, kuna nagarod. But God does not allow everything. At dati yalaw ni Apo Diyos. Yung datayo nung maminsan, hantayo gamin ngagdungog. Medical man, iti adak, iti fire department. Kakatawa da. Ada dagiti example ko katagkat katawa da tungod da nga tungod. And I'm happy. Tamawawatan da ito yung lesson. And I'm happy for them. I appreciated them. They are already practicing to pray. Dati pa pananda, karkaro dati searching for Sophia. Nakita ko iti Facebook. They all gathered together before nga apanda. Ita barangay hall nga makigather. They pray in their office. And every time I ask, one, practice me. And I'm happy. Di karkaro ni Apo Diyos. And you can see they are blessed. Tatip office da itata pumintas nga pumintas ta insirak dati sa ni Apo Diyos. No isirak mo ti sa ni Apo Diyos ita balayo. Map noan da ita iti bindisyon. Lalo no pastor. Ti ipaunog mo iti balayo ta ikararaga na kayo. Ikararaga na niya problema. Ikararaga na kasapulan nyo. Ikararaga na ti protection ti balay. Numuridjikum ti pastor. Awa na, ngiti ko na ni Apo Diyos, i-reject ko matasi ka. No imutam ti pastor, imutak matasi ka. Hanga imut ti Diyos, tabak nang. Iso nga mga amasapon, nga datayo, nga dingdingag iti saw ni Apo Diyos, i-practice tayo. Needed. Tanuan mo nga i-practice, diningag mo, ni Roma dyan may isang lapayag mo, that is nothing. Blowing in the wind. So nga masapol, nga dyan ko na nagaro dito nga where do people go after death? Make sure, number 1, you receive Christ as your Lord and Savior. Agyan ka takwartom, anywhere you want. Hamat nga i-memorize Mabalin nga apang katikwartom takunam sincerely. Jesus, nawatak ti mensahe. Jesus, nawatak ti sasaom. Adaak nagparintumang tapakawanum amin nga basbasol ko surrender ko. And I give my whole being to you tapakawanum dak. Awatak sika as my Lord and Savior. And from now on, sika ti mangrol iti biyag ko. Sika ti agyan dya pusok. Bakyo mamin nga basura ti pusok. And help me to be positive. Kansapay ko ma, tatika daking ka, I'm one, nga danto itapagaryam. Wala na diya lang ti kararag mo. Ngay kararag mo diya, dundungag kamot lang. Akas iti ko na every Tuesday, 1 to 2. Dito nga programa nga ilaw ni Kristo. Ang tinug kayo, adapay ti daduma pa, nga daduma. And I hope, nga iti panag-share mi iti sasao hantayo nga maiyaw awan. Number 1, nga where do people go after death?
is to receive Christ. If you want to go to heaven, receive Christ as your Lord and Savior. Takunana ijay acts, it's only Jesus, the name of Jesus, who will save you. No other things. Hanga ni pastora, hanga ti sikta. But the fruit of that, hang kumot ibagbaga nga madi, diyan tayo makimisa, wano agkararag. Hanga makaisalakan na gitangam, ti praying. Apang ka makimisa, agaramid ka itinasayaat, good giver ka, you pray for people, humble ka, naayat ka, napakumbaba ka, ada self-control mo, ada patience mo, naayat ka nga agparabor, dagita ti resulta, no, agpaiso nga inawat mo ni Hesus Kristo. Giving is a blessing. And mabain pa iti daduma if I bless them. But kunak, do not be ashamed and do not comment anything. Because when I give, that is how God will release more blessing. Tiyak ko na nga, it is better to give than to receive. Tiyak ko na mayat diya agitid, ngam diya agawat, diya agitid, isu ti dakdakkel ti bendisyon. Tanu awat ka nga awat, how could you experience the overflowing of God? Hantay nga pampanunutan. Wawan ko nandiyan may isa. Awan bagas ko, awan asukal ko, awan gatas ti anak ko. Do you trust God? That God is the supplier, Jehovah Jireh. A God that is a Jehovah Jireh, a provider. Nga ko nanay Jay, I am a rich God. I will supply all your needs according to my richness through Jesus Christ. You see? Hanay ang nagpintas na giyay. But if we are not going to practice that, hamadi na ma-enjoy talaga ti blessing ti giving. Naawat ka lang naawat. Anya ko, ada diya Biblia, diya ko na nga ang kaagimimot. In New Testament, ti ayan na di jay. Tanong nag-imot ka, wanon. Nya nga, iti ma-enjoy mo. Do not think negatively, ganin. Be positive. And that is what God wants. Tanong nag-negative ka, gamin ka, agbayad ak ti bill, agbayad ak ti kastoy. Yan, nga dapat nga kasta. Nga dati kasapulan, dawaton ko ni Apo Diyos, usari na ti tattauhan, tadagijay dadruma ko na nang ano, agpriyak mo't katawan. Apa, itinag ni Apo Diyos, ti daw-dawaton? Han, usari na ti tao. Muli dya bagyo. Nagtaksi akot kita taksi nga driver kat apo mayat sharing mi nga duwa. Naayat pa'y kun lalalo nulong makay. Adaman ti change nga 50 pesos o no 20 pesos or 15 pesos nga change. Iti ayat ko kun makundi ka iti pusok by amon. Masukatan day ta tidaktak. What is 100 nga i-spend mo? Iti pandisal. Kanya to ko na ni Apo Diyos, 100 folds nga isublik, nagbaling nga 1,000. You do it by giving. And I trust you. I really appreciate if you do that. Ichay mo nga makita how God will bless. Check ko na tayo nga, mo timariknak na blessing ni Apo Diyos. Just do the giving. Ni Apo Diyos, sumungbat day ta, not now, no Timothy, bumalikat, agitudak ta, no bigat kot may mete itid ni Apo Diyos. Do not do that. That's not a prayer. Magapulang jay pusom, si aayat ka lang mangitod. And then leave it alone to God. And you will see how God, nga nung makita na nga nagapu jay pusom, sincere ka, time comes. So balita na day ta, mas napinpintas. Nya? Iso nga dayto, dagitoy timaysa, nga kas ano tayo nga mapan iti langit. Number 1, jay salvation. Salvation means to free you from sin. To free you from what? Dagitoy negative thoughts. To free you from burden, heavy load, lalalo ti basol. Isu nga natay ni Hesus Kristo. Tapno matay di cross ti Kalbaryo to forgive all our sins. But many does not believe. Many does not want to receive that. Many
does not even and ignore all what Jesus did ngay naramid na. Makapasangit tupay no i-concentrate mo nga buyaon jay the passion. Na uray la ag kitaon jay bagina nga permitirigat na. Adan jay oras ta naging tao garud iso na kat anya jay kararag na. Apo no mabaling kumakot ikatunday to nga rigat. Ngam ti pagayatam iso ti matungpal. Did he give up? No, like us today. If you want to go to heaven, do not give up your heavy load. You trust it to God. You want to go to heaven? Let Jesus Christ rule you and surrender your life to Him. If you want to go to heaven, just obey. Just trust and obey. Adama siya kanta nga trust and obey? Trust and obey, for there's no other way. Awan ti sabali nga way. No nga taluk, obey, kanya po Diyos. Iso nga panunuton tayo, nga itatatil, deto'y bagi tayo, agrupsa. Ngam ti kaluluam, suminan to kanyam, ngam ay natipapanan na. My conclusion here is, alagaan ti kaluluam. Pakanam iti sasaw ni Apo Diyos. That is your spiritual food. Pakanam mo't lang ti bagim, physical, spiritual, iti physical food. Kas pagrigan, dagito kape, gatas, makan, amin ti kan-kanin tayo nga inaldaw-aldaw. Tapno balansi. Tati alagaan tayo, dahito kaluluwa tayo. Ag Bible studies tayo, ag dimdungod tayo ti sasaw ni Apo Diyos, ti pakpakanan tayo, ijay kaluluwa tayo, tanong sumina, you will die with spiritual death. Haan nga physical, haan nga eternal death. Tada kita ti kabutbutang nga klase ti tatay, nga day tanto ti papanam, I'm sorry, lately to lang, sa kanto ko na nga, if only, adaya sao nga, if only I listen, if only, nga na ini-invite ta siya na nakmaki-Bible study, napanak ta nagdungugap. Amo yung dyan basing ti Bible studies ko, karkararag ko lang, dagi jay tattao, and little by little, may da nagdungdungog. And they are happy na maikarkararagan da. You see, may kararagan ti may nga tao, kung biktaran ni Apo Diyos, ngam no he insist, nga badi na kayat, then di jay, dan tayo nga maawatan. Tamu tayo. Nga ni Apo Diyos ay ayatin na titunggal may sakada tayo. Nga numabalin, tibagi tayo, hanga madunot, nudikat, masukatan iti napintaspay nga bagi. Tati awak nga madunot that is physical and eternal death. Tama dadali. Tirabaw ti daga, hamo nga pinatpati, hamo nga inawawat ni Yesu Kristo, hamo nga patpatyan ti bagbaga ni Apo Diyos. Totally nga nadadawil ang tibiyag mo nga natungkal tungpal nga mapangkanto ti impyerno. Look at these people nga mangibagbaga nga karito na, ti Diyos. Siyak nung matayak. Kahit ko kapanak si impyerno, tasukatak ni Satanas, ijay truno na. Kaso, he mocked God. What happened? He ripped what he saw. Inawat na, kinan na. Be careful tayo tiyawat, isawsawang tayo inya. Amin nga maisawang itingiwat. It is a prayer. Example, hopefully, nga, kaspagarikan, ag-curse ka, di ka pailangan matay. Oh. Diba? That is not good. That is a prayer. Uray makita tayo nga maditi ugali ti pamilya, uno ti any part of, member of our family. Nyati ko na ni Apo Diyos, ikararagan di ay, tagbalbalin. Mapunuang kakit dito ayatay, ayatun misuda. Why are we here at the Radyo Sagada? Because we love people. We love their souls. Hami nga kitkitan dyan pagkatao na, uray man bangag, uray man no anya nga klase nga tao iso na, nga diya tikit-kitaan ni, nga no agdung-dungog, itata, iti on the air. Kat pinati na, inaramid na, nalukatan niya puso kan panunot na, agyaman kami ta nakadungog. Agyaman niya po Diyos na nagdungog.
No ang kapulos nga agdingag, paatimpay lang ni Apo Diyos. Ang kanto agsang sangit, no one day, no kunan ni Apo Diyos, I don't know you. You go where you belong. No, pinatim ti kayat ni Apo Diyos. Kat iti masangwana na, kunanan to, come in, my faithful servant. Lastly, numatay tayo, hantay nga diretso, ijay heaven. Tada di kunanan nga final judgment. Mahusgaan tayo according, iti naramid tayo dito rabaw ti daga. If you did good, you have Jesus in your life, you've been serving Him, you've been sharing the Word of God, nagbalbaliw ka, ado nagiti impriyam ti padam nga tao, hanggang nakiap-apa, nagdingdingog ka iti sa sauna, inayayat mo ti padam nga tao, pinakawan mo ti padam nga tao, kunanto ni Apo Diyos kanyam, nagtrabaho ka ti trabaho ti daga, come in, my faithful servant. Ngam no evil ka, you never know God, you never heard about the good news, this message, the Word of God, and then one thing, judgmental ka, anger ka, revenge, jealous, anya pa'y dadaulam pa'y tipadam nga tao, murder ka, immorality ka, drunkard ka, nyati ko nanto ni Apo Diyos kanyam, taday tatitiril na bahom, dito rabaw ti daga, I do not know you, get out from my sight. So nga dito rabaw ti dagati agsaganaan tayo kakabsat. Ito rabaw ti dagati ag-iinayatan tayo, agpipinakawan tayo. Nadaman dagiti nagbasulan tayo kaya tayo nga ma-reconcile. Then we can talk with them and say, aday jay tao no makireconcile unuhan, nga diya iti problemam, tati probleman to ni Apo Diyos dayta. At least no sikakot na pang ka nakitungtong. Kat inawat da ka, then have a good relationship to each other. Iso nga ti ayat covers all sin. No aga pilab, no ti ayat ti Diyos ti adaking ka. I do believe, lumuknong tapuso tayo, ngagpipinakawan. Lalalo ti family, lalalo iti relatives. Adu na giti tao nga adu na giti tao nga nabayag da. But when they heard the news, they heard this message, they heard the Word of God, they are happy now. Nga kunada nalagan tiriknak, no sa batok makitungtungak pa'y. Tikarigatan pa'y, no ang mga pakanon, ang mga paawidon, o ang mga sikasuon, di ko na nagarod ti pastor, awan ti sa kasapulan dagito ay nuhaan nga iti tao, ti mangitid. Kutsapay ko ma, tada ito nga message ko itatangag sapa. No kaya tayo, nga niya ti papanan tayo, allow your body to be changed, allow your body nga hangan to nga madadaol. Tano na dadaol dayta, awanin ti second chance. We have the chance while nga datayo dito about ti daga. But alagarod, ito dayto nga moments, let us end our program. Iti closing prayer. Father in heaven, we thank you so much for this message that you have reminded us, and we are thankful because one day we will become perfect. Hanga madadaol dayto nga bagi, uri no madadaol ti physical, but our spiritual body will become perfect. Tulungan ti tunggal may sa Ilocos, Benguet, and Mountain Province nga dagiti sa saom isu ti mang papigsa iti pamati isi ti mang paluknong iti anyaman dagiti heavy load ken anyaman dagiti hanga kikinaawatan sikat ti sumintro tapno ti kasta amin nga agdengeg iti sa saom they will apply and they will see how you are going to bless them. Bless us also, even the other programmers. Bless this radio. Provide mo amin nga kasapulan da po. As well for all the pastors nga isublim apo. Amin nga kasapulan da itin mumut lang apo Diyos. Alagarod o apo Diyos, as I'm leaving, I do believe I enlighten up the listeners and help them, Father God, that there's a changes in their life. And thank you very much. You're worthy to be praised, to be honored, and to be glorified. And all of this, Father, we pray in the name of Jesus. Amen. Ito'y pa lang ni Pastora Hilda, iti programa na nga ilaw ni Kristo nga agpakpakada kada kayo. See you on next Tuesday from 1 to 2 kun naimbag nga malay niyo amin.